Hmaisa bik ah cun caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian kan ko seh. Pahnihnak ah cun lunglawmhnak bia kan chim ka duhmi cu upa u kan chan pastor siseh, upa hna siseh nan hmuhsaknak thawngin caah Pathian Pathian thawngṭha chim kho ve ding caan sunglawi ka hmuh caah hin kai lawm taktak ti kha kan chim ka duh. A ruang cu hika Rangoon headquarter ah full time ministry rian kan ṭuannak in hmunkhat te ah zatial tlai tein rian kan ṭuan ṭi hna i tu hi kum nga chungah a voi khat caan sunglawi tuk hi ka neih ve ka hmuh ve caah hin kei ka caah cun chingchiah tlak ni a si tuni hi a sunglawi taktak tiah ka ruah. I tuzing caan ah Pathian bia he thazaang khat te a la ṭi hna seh tiah kan sawm hna. Cucu tlangtar deuh in van chim ka duh i tuzing caan ah Baibal a sunlawi zia, Baibal a biapit zia kha thazaang pek ka duh. Lakah hin Baibal caang ka van rel ta lai. Psalm number 73nak, Psalm number 73nak, a hme 27 28 kha ka van rel lai. Nangmah an hlawmi hna cu nangmah an hlawmi cu an thi hrimhrim lai. Nangmah cungah zumhawktlak in a um lomi cu na hrawh hna lai. Sihmanhsehlaw kei ca tu ahcun Pathian kong um le Bawipa Pathian chungah i dor le a tuahmi thil khat hi a va nuam hringhran dah. Kan Baibal rel bia thar in Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam ta lai. Zungzal dawtnak le khatmi kan Bawipa le kan Pathian, tuzing caan ah Bawipa na salpa kei zong hika na dawtmi fale hna sinah na thawngṭha bia in thazaang pek ding in na tlang thiang ah ka dir i ka lei ka hmur ka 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 dang vialte kai timhlamhnak vialte nang na thar thluak kan sawhpiak ṭhan ko. Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Le tuzing caan ah Baibal a sunlawi zia, Baibal a ṭhat zia, a theitu pawl hi zeizah an si ti si ahcun Baibal a thawtnam zia a thei taktuktu pawl hi Baibal a relmi an si tawn. Baibal a rel bal lomi nih Baibal a ṭhat zia, zumhtlak a si zia, a thawt a nam zia hi an thei kho lo. A coih a kherhmi, a relmi, caan a pemi nih hin Baibal a thawtnam zia an theih tawn. Thlacam thawh cia theitu pawl hi mi thlacam an si. Thla a cam bal lomi, thlacam a huam bal lomi nih thlacam a thawt zia hi an tep kho bal lo. Cucaah cun thla a cammi paoh nih hin thlacam a thawt zia le thlacam a hlawk zia hi an theih tawn. Cucaah cun hika hin tahchunhnak pakhat te van chim ka duhmi cu minung mi hna nih ketung ti in a kalmi hna nih hin nifatin tein ei le din ding duhmi kan nei cio. Duhmi kan nei cio i a hleice in za ah 95 nih hin cun kan ei le din ding duhmi cio an i lo lo. Kan duhmi ai khat ṭheo lai ti ka zumh cu voksa hi kan duh cio ṭheo lai tiah ka zumh. Kei zong nih voksa cu kan chan a thu bak ka ti. Nizan zongah cei bak ka theih. Ka uar bak. Asinain na chim duhmi cu tisik an hngah a duhmi zong cu an um ve. Nain za ah 95 cu voksa duhmi an si ṭheo lai tiah ka zumh. Voksa hi a thaw tuk a hmaan. Voksa thawtnak a theitu pawl cu voksa ei balmi an si hau. Voksa an ei bal ruang ruang lawng ah khan voksa hi a thaw maw thaw lo ti kha a yahnak kan theih khawh. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun Baibal chung i a ummi Pathian nih a ro thluachuah a phummi a theitu le a hmutu hna nih lo nih hin a rel le Baibal a kau ve i a kher a coih. Bible thawtnam zia an theih khawh. Tuchun tuni caan tiang Khrihfa kan si ko, Khrihfa ka si ve ko tiah ai chalmi kan nih hna nih hin Khrihfa caah kan nunnak nitin kan nunnak caah ka ti lai maw? Kan ti si caah ti le rawl kan herh bantukin nifatin te ei ding ti le rawl kan herh bantuk tein kan thlarau zong nih hin ti le rawl cu a herh ve. Cu kan thlarau ca ti le rawl thaw cem mi cu zeidah a si? Pathian bia hi rak si. Bible hi rak si. Cu kan thlarau rawl thei lo khin zei pacan ki maw kan rak um bal ve. Pathian bia hi Pathian bia Bible hi a duh i kan duh i a rel a hiar a hiar i nun a neitu kan si a biapi tuk. Cucaah hika hin zumtu kan nunnak ah Bible nih kan thlarau caah pehtlai in a chimmi phun sarih in van langhter ta ka duh. Cucu khoika chung ummi si ti si ahcun Psalm number 119 chung ta khan si. Psalm number 119 chungah khan a chimmi cu pakhatnak ah Bible sualnak in a kan vengtu a si a ti. Caang hleikhatnak ah kan hmuh. Nangmah cungah nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah ka chiah hna ti ka chiah. Sualnak tuah ding i vawlei tisa ruahnak le kan pawngkam thil nih an van kan den khawh i an van kan tuahter tik lio caan ah khin Bible bia nih cun luatnak lam in a kan hmuhpiak tawn. Cucu kan theih khawhnak ding ah cun Bible cu sualnak in luatnak a kan petu a si ti kan theihmi sawh kha a za lo. Cu luatnak cu zei bantuk in dah luatnak kan hmuh khawh lai timi kha a Bible bia chuah cu piak ṭial cu kan kau ve le kan rel ve le kan leh la te cu ve a hau cu research cu pe kan tuah ve a hau cu. Cucaah Bible tu chun tu ni caan tiang ah Bible hi a hlah bia sawsawh ah cabuai cungah a cover ṭha em em in chia i mi bawi le an rat tikah hi hna chung cu Bible a duhmi pei an si ti i a hlah bia sawsawh i a chiami tor kan um lai lai ti ka zumh. Bible i nei ve ko nain ni zarhpini caan ah kan chuah. Bible keng zong keng lem lo Bible biakinn ah a phan mi kan tam tuk, kan tam tuk, kan tam tuk. Cucaah cun ka chim duhmi cu Bible ti hi a lenglei i Bible min theih lo na za lo ti chim ka duhmi si. A chung i Pathian nih a phummi ro, Pathian nih a phummi thluachuah a co ve ai hai ve a hawl ve a karh ve tu si a biapi. Khakha Bible a thawtnam zia kan theih khawhnak ding ahcun kan rel a hau, kan kau ve a hau cu ti kha an chim ka duh. A pahnihnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Bible nih na phun kha an chur lai a ti. Cang le cang tak ah kan rel a si ahcun ngaihchiatnak nih a ka hrimh. Bia na ka kam bang khan thazaang thar ka pe ṭhan tuah tiah a ti. Bible nih hin kan ngaihchiatnak, kan zatlak zatlak puicit kan ton caan ah ruahchannak a kan petu cu Bible a si. Cu Bible cu dah a si? Pathian bia hi a si. Cucaah hika hin ngaihchiat zatlaknak kan ton caan le kan sipuazi maw kan rianṭuan ah kan hlawhcham caan ah khin kan minung hawipi sinah kan ngaihchiatnak kan lungrawknak kan thachiatnak kan va ruah tawn hna. Zeimaw caan chung te cu a kan hnemhnak nih khin kan hna ngampi ve ko. Asinain ni a hung tla i ni a hung liam taktak cun cu hnangamnak a kan pekmi nih cun a kan chawk zaangkhai kho taktak lo. Pathian bia ṭheuṭheu hi rak si luatnak a rak kan petu cu ruahchannak a rak kan petu cu Pathian bia ṭheuṭheu mi rak si cu. Cucaah cu Pathian a phummi ro cu hawl usih, kar ve usih, co ve usih ti kha Jesuh kan van sawm ṭhan na. A pathumnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Bible nih na lam kha an hruai lai. Caang sa a hme 105 nak ah khan na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si, a ti. Lam dik lo le lam ṭhalo in lam dik lam hmaan tiah lam a kan khimtu lam a kan hruaitu hi Pathian bia a si. Pathian bia lawnglawng hi kan nunnak ah cawnpiaktu lam hmuhsaktu cem a rak si. Cucaah cun vawleicung mithiam kan pawngkam i ruahnak cheu khotu mifim tampi an um. A kan pekmi a ṭha lo tinak a si lo. Asinain ruahchannak lam dik lam hmaan tling a kan kho piaktu cu Pathian minung lawng hi rak si. Pathian minung hi rak si ti kha a thar in thei ṭhan hna usih ti kha van chim ka duh. A palinak ah cun Baibal nih lunglawmhnak an pek lai a ti. Caang 111 ah khan a chimmi cu na nawlbia cu zungzal in ka ro an si, ka lung a ka lawmhtertu an si a ti. Pathian nawlbia theih hi lunglawmhnak a si. Pathian nawlbia theih hirhiar hi a har asinain kan theih khawh tawk cun Pathian nih hin kan tuah ve awk, kan hawl kan hmuh khawh ve cin Bawipa nih a kan pek. Cucaah Bawipa bia Baibal hi kan kau ve caan kan pek ve kan rel a si ahcun a chungah Pathian nawlbia pawl an rak i phum. Pathian nawlbia pawl an tling dih. Cu nawlbia kan theih ahcun kan nunnak ah lawmhnak tling a kan pek khawh ti hi fiang ka. Cucaah Pathian nih a phummi ro hi hawl hna usih, coih hna usih, theihfian i zuam hna usih, Thiang Thlarau bawmhnak hal hna usih. A palinak ah, a panganak ah cun zeidah Baibal nih fimnak an pek lai. Caang 130 ah cun na ka cawnpiaknak fianternak nih khan ceunak a chuah i hngalhnak a tlawmmi cu fimnak a pek hna. Baibal nih a chim. Ruahnak a dermi hna Bawipa sinah hal u. Jeremiah chungah a chimmi le bang cu Bawipa sinah cun hal u. Bawipa nih nan hmuh bal lomi nan theih bal lomi cu an pek hna lai a ti. Bawipa biakam a si. Cu biakam pawl cu khoika dah an um? Baibal chungah an um. Baibal chungah hin an um. Cucu kan rel kan rel kan lehla ve i bak ah hin cun Pathian nawlbia cu zeihluk kan thei lai lo. Pathian nih cun zeitin dah a ti? Hawl u, nan hmuh lai. King u, an onpiak hna lai a ti. Kan hawl i bak kan rel i bak ahcun kan theih hrimhrim ko lai ti hi tuzing caan ah thazaang a kan pek ṭhan ka duh. Paruknak ahcun zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih hnangam daihnak an pek lai a ti. Caang 115 ah na phunglam a duhmi cu him tein khua an sa i a tlukter khotu hna zeihmanh an lo a ti. Na phunglam a duhmi hna cu Pathian phunglam a duhmi hna hi hi vawlei cung i thlennak tukforhnak sawhsawh an nun hi a tlukter kho hnga lo. Zeiruangah Pathian phunglam cu pei fek tein an i tlaih i an theih cu. Pathian phunglam fek tein ai tlaih i aa nunpimi hna hna hin ol in sualnak nih an nun hi a tei kho hna lo. Cucu zeiruangah hi Baibal chungah cun pei Pathian phunglam dik cu a rak i phung cu. An theih hnu ahcun mu Pathian Baibal sunglawi si an theih hnu ahcun mu an kaltak siang hrimhrim lo. Nikhat Baibal rel lo an um hi thil fak tuk caan ah an ruah. Thil ropi sung ropi tuk sungral ah an ruah. Cutuk in Baibal rel lo an um kho lo cu. Cu bantuk nun cu dawkaw hi Baibal a si cu. Cu bantuk nun a pemmi hna nih cun Baibal rel lo nikhat liam tak an siang hrimhrim lo, an siang hrimhrim lo. An siang hrimhrim lo. Cucaah cun hika hi Pathian phunglam a duhtu si hna usih. Pathian phunglam tuh ding zong in Baibal nih hiarnak kan neih khawhnak ding zong Thiang Thlarau zuam a hau, a hau, a herh. Cucun ka hin a pasarihnak ah cun zeidah a si ti cun Baibal nih Pathian ah an hruai ṭhan lai a ti. Minung hi sualnak in kan si a hmaan. Nifatin tein Pathian mi le pa hna tukforhnak hi ai thleng kho lomi kan si. Tukforhnak hi kanmah le tong zawn cio in kan nei peng kan tong peng. Cu hmun cun kai ka timi cu Bible nih Pathian ah Bible nih cun Pathian ah an hruai ṭhan lai. A zeimaw caan ah cun kan von cak lo, kan von e kan von derthawm, ruahchannak cu a um ti lo hlah maw ti tiang i zatlak phungchimnak kan von ton caan hna ah khin Pathian Bible ṭhiamṭhiam ṭhiam cu a si lo maw kan von tharthawh ṭhannak tawn. Pathian Bible bia ṭhiam ṭhiam cu thazaang kan von i lak ṭhan tawn. Cucu na si cu hi chung i a ummi ro thuruk hi hawl hna usih, hawl chinchin hna usih ti kha Jesuh min sawm ka van duh hna.